Diphu sopialong sang kachonam atuma phan kinang soda berta. Nanglita Diphu sopialong si sang chonam bomma. Nanglita ningkan kang kim hithialong sang kachonam pensi hem chelang abang phu bang phima. Jongsi kalang pulote arjuik tha bang so kinang soda berta. Athi Diphu sopialong duplicate asang nang klang tanglo. Ahok bang so sang packaging along ketok pon lake Mahasakti puhenlo. Bangso Mahasakti asang lake Hojai district Dhanaya Lakshmi rice mill Daria basti pensi bangso asang Diphu sopialong an vanlo. Bonta a packet inpudet penabangke duplicate asang si longpon ronglo. La sojo kedamtang aruni pai trok siarnia bangke kachonampon vega bangpu setami akulat along andam si hema phanpu kenampon tang asang setami akulat along nang cheboy thuk phitlo. Lahenlo Mahasakti asang lang pamit ha Diphu supia ratatu. Bangso hut kulada hempu kaning jepona tengke bangso sang sonia jat dopua bangke nilita chinine athe nilita bangso sang ke jora bangke nonsi ke jor chengla lapen asanga bangke petla marbari agarwal alongsi ke endun kusi kulada hempu pen thanpon না মই তো প্রথমবার আনিছো এটু আগতে তো বিক্রি কৰা নাছিলে মই না জানো যে এনেকা প্যাকেট দুটা কোয়ালিটি আছে একটা কোয়ালিটি মই জানো কি এনেকা একটা কোয়ালিটি আছে বলি মই একটা কোয়ালিটিহে বিক্রি কৰিছো এতিয়া হি কোৱা মতে জানিছো যে না দুটা কোয়ালিটি আছে মানে দুটা কোয়ালিটি আছে একটা দুই বেছি অরিজিনাল আৰু ডুপ্লিকেটৰ মাজত কিবা ডিফারেন্স কিবা আছে নেকি মানে রেট ডিফারেন্স আছে একটা 950 টাকা একটা 900 টাকা এইটো কিবা পিটলা মারবাৰীটো अग्रवाल ना तेते तो हो जाई पुराने याते होलसेल है Nilikaita dak pensi sang ponber seta ke damtang aruni phai pli arni jongsi nangli kuntalisi an ponji pulote pharo sir ke penang pidun po puamat nilita kuntalisi an pondetlo api hemle roga phia bangke duplicate asang abangsi dorong lo pusi sang ke pon vega bang phu pening je pon dukan phan sang chonam ponlo la so dukan lo hejo nili sang chonam ponlo Mahasakti sang nam ponlo nili phan bang alang tum nang pulo nili hodai pon ke 950 si pon teta me alang li bang pulo nang li ponji pulo tangte ek bega long pen 900 nang pipo horsela dor polam le masi nili ek kontelan ponlo amasing ke asang hem lang namlo asang bang kali delo a bega bang ke isive Mahasakti apeke taki arlo ange hala duplicate pinanglo arlo bang asang bang ke lasi hala ke hala so sang ke arlong tadu lapen ador teta me alatum access endelo lasi lason pulo te karbiang long rata cherok tok ke dunangji lasi duplicate asang bangge daki pajor se pajor long le denangji ako jorbom pulo te dukan masi bon check hangjang nei khuli long le denangji lasi non nili polo kapreka tum phophedet nangji pusi nili rata thengno pachini ponlo lapen bangso sang do ansatami jorlong lelo nona matsi ke bana dimalong an pache pon etnang po pusi ke phovega bang phu pening je ponthu lage la so sang do ansatami jorlong lelo non pen matsi pini pen matsi chewoi lap nang po dukan bon check nei pusi nili po karbiang long ra phanchuni ri lalo sang kenam puno yar inam same lang pami pon sinam pon non nili polo kaprek tum phophere nei pusi nili matha po news report ke ATV news